thana hinwi. Cha nungwi paine. So, thangsi mai khopsa chai hinwi tongmani. Hage sokphaikha sa jorao. Abo kamrok nangwi phaio bai. Tamoni hwnkhe nwng ano rang 1000 soro rignani. Oh. Hai, tamoni nwng bwsai rang khe dibo thanai mas ni bo bara rimaya ni ba. Rang to 1-2 mas wng tongkha, rohorya. Phone bo khaiya, tang bo jani. Keno khaiya diba? Chwng phaio, hai phano line to habya. Hwnkhe tei kaisa phone rok nosto wng tongkha sido. Phone da nosto wng tongkha, nini bwsaini bwkha rok da nosto wng tongkha, nai nai di. Aboni jora belai hamya se. Nwng to bwtwi nosto abo ang to kunu buji manliya. Sikla rokni se hai tabuk. O je chakra rok, bura rok, abo rok se teibo bising bising chasmai tongmani mar ble, saimanya amtwi rok. Oh, aswk bwsa sikla sukha amtwi no kok ya bai, ani bwsai le. Ah, hwnkhe thangwi nai di ta. Ah, thangwi nainani no, aboni bagwi no. Nini yago rang 1000 chwngda sono rok mano hwnwi. Sampai manta. Oh, kuni da. Swmaini fee nango hai da. College fee. Oh. To ko ang rang hai de. Rang hai fee to masuk. Tabo nangwi se tongo, khe bo ma rwnai de. Aw, bai rok rwna di kisa. Oro 1000. Hwnkhe tabo 1000. Gari no bara 5000, 6000 wngkha ta. Abono thangwi nai di. Sina ble ko ba, swmai ba nok rok. Si to sino, hai phano o cherai ni college fee rok rwya koi, tini se last day khwna khe ba. Bini college fee rok rwya koi thang tinai da se. Da. Tei bai, bwchagra kha do. Da, ang. Hambai bai, belai kheno. Da, ang office o thani. Aswk kha do? Aswk. Oh. Lipstick? Oh. Tong bwrwi ang phuru ba. Oh. Da ka. Ko yang na de nang yang si. Tini khe koso samung thang sinai tongkha da na. Thangya bo balo kha ba. Ya samung thanglai tini. Sagri gwnangni bihik ba satu butung tongna nang ta. Aw. Hwnkhe no satu ya. Hwnkhe ba. Somoi rok maya ni bagwi satu ya ta bai. Satu ma nango. Satu ya tongo phane ba link oro tongo. Phone ang phone na kisa. Ya. Phuldi, kaham khe phulwi thangdi. Waisa no. Ano waisa phulwi, phulwi tongdi na. Na, na ma kha naithogo. Nini no nijini bai bo se naidi ta. O kwrwi baba. Nung naila nung nono tini se naithok nukha khe. Babu nono khe se lama se photak ni kwlai thangna nung se no. Lei thangna nung. Ang mon lai na. Bwsa ba mana naithokjago ta. Naithok, naithok si ba khe. Madhuri Dixit no soto hwnwi. Obo no sao, abo no no khe naidi ma, laiwi thang na. Photak kwlai thang. Bwsa bo kusuma jui ta. Khe, khe, rwkthar de phaina jani bo. Rwkthar phaikhe ba kaham kok se. Abo ba. Tabuk ahai rok se rang poisa rok kwrwi wngwi nini thani rok se solo rok naharwi ma tongo. Hwnkhe tabuk chwng tabuk no bai tini no kiphilna ba. Oh, tini kiphilya. Oh. Ma, tini kiphilya. Tongna muchungo. Nini yang college o khai. College o tongo, kintu 2-3 din no ekta college o 2-3 din bon khaima kunu wngya na. Pore thangphino ta college o, I mean se, ekdin rok khaino 1-2 din bon thango. 2-3 din tongma kunu wngya na. Ang bo tongya balo khai. Khatang bo busi na rok. Bobo bupha bai kusu kwthalai bile boba. Tabuk se 3 mas sokpaiya. Eba khatang jak. Abono tamo tongkha. Kisa nai haya ni hwnwi. Tongwi phaidi 2-3 din sak sak. Tamo sa. Bo chwrai kaham. Porasuna bo kaham khai tongo. Class rok miss khaiya. O waisa bai ni khai kunu kunu ya. Da ko thanglai sal thang. Kakon bai ang na nasi. Ang na nasi khai bo khna. Hambai bai no to. Omo hwnkhe sagwi tongdi. Nini bwsai khe tini no nukha khe kotak no. Hambai bai, hambai no. Office thangna, office. Lili khe Lili. Bailakha. Bai, kha phailai kha, hai, kha phailai kha tini no. Da, asuk di ko. Thangmale, bono ani swmai ni bwkha se, reno, tai masa bwrwi tubu. Abo se nugwi tongo. Tei se tabuk abo nugwi a bwrwi bai a chwlano no hinwi ma kap. Ang ani phaida tamo sinai, ang tak tak khe hinwi sakha, ang bara bwsai nwng tongwi se chai tongwi nangmani, tabuk bwsai bo ano hai khe chini kwlai. Ang tamo hinwi. Chwng koi kaijakmani 25 bosor wngkha, abo 25 bosor tong tongwi le bo ano kisa phano bo ani thani bwkha wngya wngwi tongkha, hai bo hai wngkha. Ano wngya khe wngya, o bwsano simi phano bo kisa maya nang khe cha tongo. Omo hai bwsai ang. Kubui babu aswk chwrai phano bo no tongo, hai thang. Jingthi borok, borok. Aw, tei tang khaisina sa, tabuk rok, o kaijakmani bising, hai khe se maya pok thangba. Chang chini bai tam se wngnai hino. Kak tam khe se ang chalai hino. Bahai khe aswk uansukya wngba. O social media rok borok rokno kaham ni se hamya se borok rok swrwng bai sio. Abo no nukha. Yang kaisa yang tei kaisa daily nukha. Kaisa kaisa hamya nung. Hamya mang nuk le. Nang se bwkha sutra. Ma nini bwsai no mwtai khe hamjagwi tongo. Bisas khe tongo, poito thangwi tongo. Om hai khe, om hai khe. Naisik yang bising twi bahai khe tong. Tabuk, aboni ta bwrwi rok yakung saka bachai, tabuk bejal no, tabuk no to. Bahai khe chanai, bahai khe tongnai, tabuk bwsano bahai khe pori. Abo no ta, ang ta bahai khe bwsano pori nai, ang ani kunu si kwrwi, o bwsai ni tongwi mansi, bwsai ni mansi asai tongwi, o bwsai ni ta tongwi phai. Ang ta tam phang cherai no khusi nai, ta phai ta nai. Ang ta tam phang cherai. Chwng kaham tongma nang, Ishwar tongma chwng kaham tongma. Kha kwrak khe tongdi hai se bo. Manai tamo khaisina sa, abo bwskango bai khe mai thangnai abo. Mama solai sa. Ko leng khana. Leng ma bwra sidi. Kwchang kwchang. Kok salai. Do. Jabo thangna hwnkhe. Asa. Bui hamya hwnwi bo tamo khaina chabo sumsok se omo ma. Omo hai bihik bwsa tongwi khe kaijakma rok. Bui bai tongma sama abo sumsok se. Haikhe abo bo thangsi do borok rok. Haikhe abo kok bai bisas khainai onek help khainai se. Do kaham khe pori. Ta bai. Oh, biyang thanani sa, biyang roti laisa. Bukosi bai. Chwng thanglai phini para o masa bo mano ya bo para tongwi lai phini ya ta phini na abo nang phini norok bo ang 6000. Oh, nok yakarwi para thangsinani. Nwng tabuk para thangkhe tini no bo khe swmani porasona khe bahai nai sa. Porasona ba bono wngkhina sa tai. Oro tongtwi ba, tei se bupha bo rang puisa chamaya, ang le bwrwi sakni borok bahai khe bono porwi manai do. Khwnadi ani kok, je rwthai rokno khe nwng muitu ta khudi. Nangya rwthai rokni kok, tabuk kok khe hai se swmai to final ble, tei kisa ni bagwi final year se boni pora pai se. Ino porna muchung, tei bo sumai. Abo tei bosoni bagwi ba tongdi. Nok bara bro ta kono wana nangya. Bera puisa to chana nangya to nango. Abono ani nogo bo ang buino se samung tangwi narwk tongo ba. Kisa misa tong chuba di. Ang je mansa chuba wani se. Norok oro tongwi nai. Bo swkang porasona kaiwi chakri rok khlaiwi norok oro tong. Ang khe apni no muchungjak ta. Nwng para thangwi borok tamo khe tongwi tamo khe nwng income khaina charo. Da to bai, belai kheno hambai nono. Omo hai rok khe tamo tongwi ta. Belai kheno hambai bai. Hwnkhe buphuru simi khainai ba. Khwna simi phaidi. Thani nogo thangnai, ri rok, akorok. Belai kheno hambai norok omo hai khe chubamani bagwi. Kwbangma borok o swngcharni borok rok omo hai kheno jana chaya thuya rokno chubanani wngthung. Asole chwng borokno, borok hwnkhe borokno khairokna nango, je mansa chubana nango. Omo hai se uansukma borok rok kwrwi. Nango ta abo hai. Aboni bagwi no sabo o swngcharni borok rok omo hai kheno chwng hai chaya thuya borokno chubanani bagwi bongni bwkhango teibo uansukmung. Aboni ta chubai tongkha kheno. Belai kheno hambai. Belai kheno hambai. Norok aswk khe onek onek kok business khainai. Jabo kaham khe pori da, ta simi, ta mana di musun bai kheno. Thangna ba bukha. Hambai. Sa, nwnglai na? Nwngnano bai. Tini ani office kwrwi Robibar. Oh. Tai samung kung khaina nangla, no phatkha khe. Paikha. Ang khainai. Kok kwrwi. Bono kami pharai kwlang sinta hwnkhe bai. Ako jaga tongwi. Hwnkhe nini kho. Bwsaini khobor rok hwnkhe. Ani bwsaini khobor rok. Kaitor si sai mansinai. Je soinai bono tiki wan khai de ba. Kaham khai tongo, nwng da hamya khaiya de. Aw. Nini nukhung hai tongo, kaham khe tongo. Nini phol kaham nwng mano. Abo Kaitorni thani ang yapharwi rikha, bo jesa phano tongthu, kuno kaham hamya khobor bo songya, ma bo manya je khobor bo. Norok nini bwsano bo dupa rwkha, kap rwkha, aboni phol bo manjak. Norok mama kono muktwi khiklaimani, abo bo manjak. Kahamni bwthai kaham, hamyani bwthai hamya. Hai de ba? Aw. Abono bwrwi rok bo lekha pora kaham khaina nango, chakri khaina nango. Nwng chakri khlai khe, khlai khe aswk hai iya wngna nanglak, uana nanglak. Hai de ba? Aw. Tao tamo sa je mani tao bwskango abo je choli tong, chwngbo mansa chuba wano. Aw. Nwng bo chwngno chubai tongo. Samung tabuk chwraino kaham khe bwkha rok ta bai di hinwi na, bwkha rok baijak na. Abo ba baijaknai ni bwrwi. Abo jesa borok phano baijaknai. Bwkha bai tongwi tongwi phaimani. Torwi logwi bwkha maliya. Abo jesa borok phano bwkha baijaknai, tongna muchungmani bwrwi joto sakni bwkha tongo. Aw. Bupha se bwrwi kwtal manwi ne pok phano norok le sakno manwi ne pok se sa. Norok to bwkha bwkha nang. Aro bo kwlai tongmani. Paya bwla. Khe ko. Bwsano de biscuit. Biscuit saliya. Khali sanda. Saliya. Saya ba.